Tapos nga naani gidi kalisod tubig sa una no. Paita sa una. Yan ang mga taon, layas na lang. Magsalig ra gid dire ni susingani gidi ka lisod kayo kay kung mao ra gini masaligan nga tubig nya. Kung way uwan, Buhay tubig. wa po'y tubig nga mangita gid to layo. Mangita, ito layo mo. Paano to? Tupot, pikas. Atong tabay. Ganyan laglag na buo. Mao na nga manalhin gid ang mga tao kid puyo. Manalhin na kay. Pait man kay kinabuhi nga ni saligan tubig oh. Ang ka, may lang dili ka taptan ang sakit nga magpuyo ka dire. Kay okay ra. Kapag taptan kag sakit sad, kay taptan kag sakit, sige kag inom ini oh. Tabo bugog di ka taptag sakit. Tapos mo sakit niya tabangon pakas pamilya. Di ang imong pamilya mangitag tabang silingan pabayong. Nya og di ka gwanta. Pait kayo kamatay kay bayungan lagi sa duha ra ka tawo bayong sa una upat man. Kanang padulo ra sila pad nga daan. As bukid di mada duha ra ka tawo.